torosha kuko no munsi Newcastle itunze umwataka kuva yabaho mu mateka yayo akwije inkino ndwi atsinda yikurikiranye Alexander Isaac uno munsi bamaze kubaka trio iteye ubwoba umugabo yitwa Isaac kongera ko umwana yitwa Anthony Gordon kongera ko na Joelinton uno munsi ni Newcastle iri kwitsinda mu gitondo no ku mugoroba uko bukeye ko bwije ni Newcastle imaze kutwereka ngo imbere ya Tottenham ndi capable kwitsinda rero Tour ndi capable gutsinda Manchester United ndi capable kunganya na Liverpool ndi capable gukora experience yose mu gihugu cy'Ubwongereza niko rukino rugiye kuba ruba muri Carabao Cup novuga ngo iza guhura na equipe ya Arsenal nayo nyene nziza gusumba Newcastle mugabo mwiki gihita ariko iratwereka ngo ni Arsenal ihozako iratsinda iratsindwa iranganya ivya Arsenal navyo nomuze bimaze kuba amayobera rero je uruno gwita urukino nivyo ni match hari hazobaho rutura ariko uruno rukino rugoye cyane ku mugabo yitwa Michael Arteta gusumba izindi zose bamaze gukina muri uno mwaka yego ni wibuke ko muri match hari Newcastle yabatsinze igitsinda kimwe cha Isaac nyene uno munsi Isaac performance ni Newcastle ni equipe sinda equipe nkuri yari yose kandi nagitangaza kirimo voilà itsinze Manchester itsinze City itsinze Liverpool itsinze Arsenal itsinze Chelsea na nkuri hari ukuvuga ngo uno munsi bagiye gusubira guhura ku ncuri gira kabiri muri no mwaka iya mbere barabatsinze igitsinda kimwe cha Isaac uno munsi bari capable gusubira no kuna batsinda wanashaka canke Arsenal ikabatsinda iyo ari yo yose butsinda uno munsi ico no kubwira gusa n'urukino ruza kuba ruteranye ubwoba rukomeye hagati ya Newcastle na Arsenal umugabo yitwa Eddie Howe yatunze Newcastle novuga ngo itanguye kugaruka mu bihe vyiza itwereka umugabo yitwa Miguel Milon ariko uno musi yamaze kuvuga ngo Miguel Milon nta mwanya ugifise ikibanza cyaramaze gufatwa n'umwana yitwa Harvey Barnes uno musi uza gusanga winga ari Harvey Barnes undi ari Anthony Gordon ariko ataka Isaac uno musi yafashe Kieran Trippier aramubwiye aterega imyaka iri kwira kujana yafashe Dan Ban aramubwiye ati weho muri projet wanje nturimo Dan Ban umwana yitwa Lewis Hall yamaze kuba mutwara ikibanza kandi Hall ameze neza cyane no musi Trippier yicara ugasanga Livramento ameze neza ni Eddie Howe amaze kuba atwereka ngo Newcastle ndiko ndayizana mu zindi nguvu nshasha bafise mediane no musi tari mediane ya equipe yari yose ku isi nima butunze Joelinton na Gimares na Tonali ni mediane nziza cyane Arsenal igomba kwitonda nivyo ni equipe nkuri imbere ya Newcastle mugabo ubwo bukuru bwayo bagomba kubuprova mu kibugu no munsi urabura bukayosa kugasafaringa ndiko ndabona ikintu gikomeye cyane kuri equipe ya Arsenal na Newcastle ko ni equipe zibiri zidasa profile cyangwa se starondera bimwe Arsenal novuga ngo babona ko projet yabihiye Hageze ko bayitoma ibikombe mu gihe Newcastle babona ko ariho projet batanguje na Eddie Howe mugabo babona ko bagiye baravyinjamo progressivement bisa nkuko batanguranye 6 baca barashita ariko no munsi kuko nta kintu nakimwe wansigurira gituma no munsi Newcastle itarikira kinigano na rimwe ryo ku mugabane wabura rikomeye babwizwa kuba niburi buri basi bari muri Europa League sinovuga conference kuko nta kintu no munsi conference yo birikira Maria Newcastle ibi nshatse kwerekana ko na Chelsea irikira kina nta kintu riko rirahindura kuri calendar ya equipe ya Chelsea cyangwa se kubijanye na performance ya equipe ya Chelsea ibi rero birerekana ngo equipe ya Newcastle bagiye guhura na Arsenal bari muri ya yo kugarukana gateka no kugira object kuko Newcastle no musi swat irashaka ikombe cha Carabao batakaje muri 2023 batsindwa na Man U equipe ya Newcastle irashaka qualification muri kimwe mu bikombe byo ku mugabane wa Buraya equipe ya Newcastle irashaka Big Four byanga bikunda kandi nizo nguvu no musi bagize gute bafise mu gihe Arsenal dufata karore bisanga bagiye gukina Newcastle muhira kuri Emirates Stadium babwirizwa kwitsinda kuko kudatsinda Newcastle urukino rwo gusubiriza bazorokina mu kwezi kwa kabiri none uko kwezi kwa kabiri bazoba bamaze kumenya mbega turakina kimwe 18 gishiri cyanyuma muri Champions League turakina nande ariko kandi hazoba hageze ko bakina na Manchester City urukino rwo gusubiriza muri championnat bivuze ngo hamwe equipe ya Arsenal itokwisha muri conditions nziza izokina urukino rwo gusubiriza bari dans l'obligation kuvuga ngo Carabao Cup turakina urukino swate turarutsinda cyane turuzina ariko nta risk yo kumva ngo urukino rwo gufana gukira kuri twebwe kuko bazoba ariko barategura izindi nkino ziremeye gusumbiza mu gihe nka Newcastle nuko ronga resultat mbi birumvikana ngo barafise umwanya wo kwiroransa muhira kuko kwiruka inyuma Big Four kwiruka inyuma y'igikombe n'ibindi bigiye bitandukanye c'est pas même objectif raison pour laquelle mbona equipe Arsenal bagomba gutanga ingufu nyinshi yene muri rukino nimba Carabao byo kuri bayikeneye nimba batayikeneye naho birumvikana yuko objectif yabiraza ko barate mugabo ni bari sire gutwara Premier League ni bari sire gutwara FA kuko FA batomboye Manchester United round ikurikira ni bari sire gutwara niyo Carabao raison pour laquelle mbona ngo nimba Carabao iri hafi bagomba gushira ingufu muri Carabao kuko nibazi ivyi iminsi iri imbere tubike kandi kugira ne Blanche no musikore Arsenal n'ibintu
bidafite icyo bisiguritse wowe itwara ari Carabao nibyo nta kintu ivuze si objectif ni ukureba kintu bwira utware Carabao na FA mugabo wayitwaye ufite icyo uvugira ko gusumba utayitwaye nuko rero imeze no kurinda twaraba ino match ingene iri buze kugenda hagati y'ekipe yitwa Arsenal na Newcastle United. Ni match ya mbere Arsenal beza ko bari bakire kuri Emirates Stadium bakire ekipe yitwa Newcastle mu gihe match kuri Newcastle zo bakira hariya kuri St James Park. Twihuta cyane muri Manchester United tugiye kuganira ku bitare bika muri Manchester United no mu tujanye ariko tubikore mu mwanya muto cyane ari nayo mpamvu ngiye kubaharira akanya kugira ngo mudufashe bintu byo muri Manchester United turabingene biri bugende muri Manchester n'ibibazo bigenda ariko kandi urukino bakinye na equipe ya Liverpool urukino rwatweretse yuko byose bishoboka muri Manchester United iri ku mwanya wa 14 muri championnat cya mbere mu gihugu cy'Ubwongereza. Muri Manchester rero mudufashe ikintu kimwe ubitwa Ruben Amorim arimo gusaba abarongozi b'equipe ya Manchester United ko bagomba kujya ku isoko ry'igura n'igurisha mu kwezi kwa mbere. Mu gihe akicinjira muri no equipe abarongozi bo baramaze kumbwira ati mu kwezi kwa mbere nta kintu kimwe budusabe uraza kuba wifashisha abo office akakanya ariko kandi kigaragara nuko muri equipe ya Manchester United ngwiza murongozi zo zirahari ari no mpamvu ngomba ngo muturabire abakinyi bagomba gusohoka muri equipe ya Manchester United abari buhasigare binakunze mutubwire 11 mwibaza ko batangura muri equipe ya Manchester United ariko kandi bwisuza abo 11 bashobora gutangura mutubwire niba koko iyi equipe ya Manchester United bidakunda ko canke bitayisaba kwija ku isoko ry'igura n'igurisha mu kwezi kwa mbere. Aha buri muntu wese arafite iminota gera nko kuri 3 gusa. Mbega imbere yuko jewe novuga ngo nza kuba mfata akanya ntangura kwiyumvisha ngo Manchester United ni iki muri championnat y'igihugu cy'Ubwongereza. Ni equipe ki muri championnat ya Premier League. Ngendeye kuri effectif bafise no munsi. Ico nico kibazo ca mbere gitangura konza mu mutwe. Manchester United ni equipe ki ifise yihe shusho isiguye iki mu gihugu cy'Ubwongereza. Kuko no munsi iyo bavuze Manchester United tugomba kumva ibikombe, ugomba kumva Champions League, ugomba kumva Premier League, ugomba kumva icari cyo gikombe cyose bohuriramo ishobora guparticipamo. Ugacuhindukiza amaso ukibuka ngo baheruka igikombe ca Premier League muri 2013 bafise umugabo yitwa Alex Ferguson ari kumwe na Robin van Persie. Changaruka nkaraba ngo kwibukanya effective yarafise kiriya gihe harimo abagabo nka Ryan Giggs nubwo bariko baragenda, harimo abagabo nka Wayne Rooney nubwo bariko baragenda, harimo nka Robin van Persie bariko baragenda mugabo, harimo ba Chicharito yarafise uyu mugabo kuri kabiri yitwa guto umusore wo muri Brazil. No, urusore gurugangi go muri nurunya Equateur gwa Valencia Antonio. Yarafise Young umuzu ari kwa Everton. Ashley Young. Nukuvuga ngo yari Manchester United nivyo ifise abakinyi beza mugabo ariko barasohoka ariko bafise ico bazi sekese Manchester United signification ya equipe mugabo no musi ndahindukiza amaso nkaraba equipe itunze Maguire wewe ni grand défenseur sino muvuga koko cyane apare ko yagiye ahura n'ivyo bibazo vy'ama media vyo guhura nabo ba co-equipe yo canke n'aba adversaire bagenda bamuvuga ko bwije Maguire ndamuharura mu défenseur bazima. No musi equipe itunze Johnny Evans, equipe itunze Nelson Lindelof, equipe itunze Casemiro, equipe itunze Christian Eriksen, equipe itunze Joshua Zirkzee, equipe itunze Mason Mount, equipe itunze Rasmus Højlund. Uno muzi equipe ya Manchester United abakinyi fise effective yose muri rusange, abakinyi bamerita kwitwa abakinyi ba Manchester. Numugabo yitwa Maguire, numugabo yitwa Reniyoro kubera nyereka ngo muri projet à long terme arimo. Numugabo yitwa Diogo Dalot, numugabo yitwa Nusair Mazraoui, numwana yitwa Kobe Mainoo, numwana yitwa Alejandro Garnacho, numwana yitwa Amad Diallo, numwana yitwa Manu Ugarte, numukinyi yitwa Bruno Miguel Fernandes na Rashford mu gihe iyo bagarutse kuri ritme yiwe. Bonyene abasigaye uno muzi nimba equipe ya Manchester ku numero 9 utunze Joshua Zirkzee akaba ari umuramplacer
wa Rasmus Højlund ari babiri bose nta numwe viza nive gukinira equipe nka Manchester. Uno munsi Lisandro Martinez nivyo turagenda tukavuga ngo defenseur keza mugabo probabilité nyinshi Lisandro ntazoba mu defenseur mukuru au niveau mondial. Orke Manchester yatunze Leon Ferdinand, yatunze Nemanja Vidic, ni equipe yatunze abastari. Aba defenseur wa ndumenya ngo nubwo atobakinira Manchester United yokina kwa Real, yokina kwande, yokina kwa Barcelona. Rero je kubganje igikenewe kwa Manchester United kubita umukubuzo w'icuma mbaye Sat Fagiola cuma. Fagiola cuma ni ikenewe kwa Manchester. Uno munsi tugendeye kuba bafise jewe no tondeka mu abakinyi bashobora gutangura mu kibuga kuko abafaransa batera absence de score nemo so content de score. Onana ndamushira mu igori nta kundi ndibugire. Ku nimero 2 ndakina defense atrua. Nino Saïd Mazlaoui n'umugabo yitwa Maguire n'umugabo yitwa Renier. Uruhande rumwe n'umugabo yitwa uyu musore munya Portugal Diogo Dalo. Ndashiramo Manu Ugarte hangaho. Ndashiramo Bruno Fernandes, ndashiramo Kobe Mainoo. Hata ku mugabo yitwa Rasmus Højlund na Leandro Garnacho. Ivyo kumbwira ngo Amad Diallo egezayo. Kuko uno munsi je ndiko ndaraba Amad Diallo nivyo arazibara. Aracakeneye gutegurwa. Umukinya kenera gutegurwa muri equipe nziza ntategurwa muri equipe iri kwirondeza. Garnacho arabizi ngo jewe nkorokanye mu kibuga. Occasion zibiri ni ntatanga assist ndaguha igitsindo. Mugabo Amad Diallo arabizi ngo ego ama assist no yatanga. Igitsindo no gitsinda mugabo inyuma yuko nza kuba ntanga assist nza kuba nisha imipira nka 10 nacenze yantakaranye yansohokanye mugabo equipe iri kwirondeza igomba kugaruka kuri niveau yayo nigomba kumeruka. Ni equipe bitonze mu kinyamengo nimba nkora kwibaro imwe zibiri ziza gutanga umusaruro. Mugabo no kwa Manchester United batunze abakinyumengo ni mayo bambaye nibatawura agaciro kayo. Nabo nuko vyumva Gazadi ya reka nifatire ndugire kuri effective equipe ya Manchester tunze batunze umunyegori yitwa Bayindire w'imyaka 26 batunze yitwa Eton w'imyaka 38 ndetse n'uwitwa Andreo na w'imyaka 28. Utangwe kuvuga abakinya Manchester tugatanguza Bayindire aho numva ko butago ndetse umunyegori reka yere mu banyegori birumvikana ko ibyaro byerekana ngo Manchester United is umunyegori umwe yitwa Andreo Onana. Raison pour laquelle equipe nka Manchester nshobora kuba yitunze umunyegori umwe atagira concurrence cyangwa yesa tokora ikosa aje kuri bande touche ariko sore. Mu gihe defensivement equipe itunze abakinyi bahiye cyangwa se bigishoboka ko byaza umusaruro. Dalo imyaka 25, Delight 25, mugazi kwizajya Tyler Marasi 25, Lisandro Martinez 26, Mazraoui 27, Luke Shaw 29, Renier 19. Bivuze ngo abamvuze nabo bigishoboka ko equipe byaza umusaruro bivanye nuko imyaka yayo yemerera. Mu gihe dufata karonka ari Maguire 31, Lindelof 30, umugazi kwizajya Johnny Evans 37. Fasha aba defenseur bose. Nisanga Manchester United iri oblige gukura muri projet ya mugabo witwa Luke Shaw bivaye nuko projet yiwe n'umukenye mwiza ta equipe rimwe atokina ku nimero 3. Mugabo avunika kenshi gashoboka muri session ku murongo match zibicaye 3 kandi ibintu bisiporta. Tumaze kubona vec projet nshasha witwa Ruben Amorim na style yiwe nshasha ushaka kukinisha uruhande rumwe Mazraoui urundi ruhande umugazi kwizajya Diogo Dalo kandi ntacubura. Ukawufise mu backup nka Tyler Marasi yashitse agashika vunika mugabo aracari muto birashoka ko yirolance. Mugihe uno munsi muri style ya defense atrua ufise Delight y'imyaka 25 ukagira ari Maguire afise maturité w'imyaka 31 ari strong psychologiquement yamaze kongwa amasezerano. Ukagira umugabo witwa Lisandro Martinez ukagira n'uwo Mazraoui kumbure rimwe na rimwe muri style y'aba defenseur batashaka gufasha iburyo. Equipe defensivement ifisa abakinyi beza ariko bikeneye kikubura kugira ngo batange espace yaboza gukonkiransa umudefenseur bayitwaye nabi. Raison pour laquelle Johnny Evans nakene mu effectif umugabo witwa Nelson Lindelof nakene mu effectif. Hano ndabona Manchester yo kwinziza undi mu defenseur soit muri beat yo kuzosubira ari Maguire kuko Maguire bigaragara ko muri no projet natagira imvune umwaka umwe canke ibira arayitera yitwa umuaxial central bashobora kwasosiya ko ibo bamvu Lisandro Martinez iburyo nka Renier. Abo rero nimba office uko birumvikana ngo Delight agomba kugwanira umwanya kuko n'umukino mose mfise kamakenga bivaye na passage yiwe kuva muri Ajax yisanga kwa Juve yisanga kwa Bayern byaranse kwa konveka kandi yo nimigwi yabiyoboye amahiganwa arimo. Uno musi nibaza ko zoza kubura concurrence cyangwa se gusanga togwanira umwanya muri Manchester yuri kirirondeza itaratora forme zayo. Uvuga ngo umenyereza abwirizwa kuronka defense atrua ariko kandi irimo na concurrence guhera mu bakenyi ba même génération cyangwa se ba génération imwe ku buryo wumva ngo ni nabandi Lisandro Martinez nkatakaza umwanya Delight arawutwara nabandi Delight nkatakaza umwanya Yora arawutwara
n'abandi yoro nkatakaza umwanya hari undi mwana yamaze kuza yitwa nka Gerard Braithwaite arawutwara mu gihe nko muri Mediane twabonye Ugarte aza uno munsi biracashoboka ko mwasosiya kuri Bruno Fernandes na Kobe Maino ino ni Mediane imeze neza mugabo twabonye ngo umugabo yitwa Casemiro buriya biritezwe ko mu ndwi zaraza kuba yamaze kubashika muri Saudi Pro League hari umugabo ariko barayaga sigaye gusa ko bahuriza ku kijanye novuga ngo na salaire chance n'umushahara zohembwa twije dufata muri Mediane nyene Eriksen ku myaka 32 by'ukuri bigaragara ko equipe ikira musabye atagishoboye gutanga mugabo c'est un bon joueur nk'uyu harageze ko mukora muri effective kugira ngo uzane umwana cyangwa se utegure Mason Mount bigishoboka mu gihe dufata erega niwo mediateur equipe vise Carlos ne Casemiro agiye kugenda uwitwa Kolia aracari muto uyu turamubona cyane Eriksen bigaragara ko ari karasabwa icyo atagishoboye gutanga Bruno Fernandes bisabwa ko equipe mbyaza umusaruro muri saison nka 3 ziri imbere ku myaka yo 30 Kobe Maino ni fitire wa equipe Mason Mount yarashitse ari umwana w'abongereza bakunda ariko kugeza ubu atari yempoza mu gihe Manu Ugarte no ku myaka 30 birumvikana ko ni projet nziza vuga ngo no mu City Manchester United bisanga bafise Manu Ugarte Kobe Maino na Bruno Fernandes nk'abakinyi equipe igomba gukonta ko cyane bafise no gutegura witwa Mason Mount no kuzana uwundi mukinyi peut-être ashobora gutuma dutangura kuvuga ngo mbega Ugarte nataba mwiza mbega Kobe Maino nataba mwiza mbega Bruno Fernandes nivyanka bizogenda gute aho nawe urasanga muri Mediane bakeneye kuja ku isoko ko equipe nkuru ni competition ugomba kwibamo mugwanira kibanza mugihe mu usatirize bisanga bafise Anthony Alejandro Garnacho Rasmus Hojlund Marcus Rashford Amad Traore ukongera ko uno musaza kwiza rya Joshua Zirkize dufate Amad Diallo Traore uno mwana afise imyaka 22 dufate Rasmus Hojlund dufate Alejandro Garnacho abo nibo bakinyi mu busatirizi je ngonta ko Manchester ifise abantu bashobora kumbaza kubera Zirkize buriya ukigura Rasmus Hojlund wari ukeneye umwataka aza gutanga contribution irenze yo Hojlund atotanga matière ibitsindo ugomba kuzana mu top scorer sinibaza ko Zirkize mu top ibitsindo 20 nubwo equipe bimeze neza muri Premier League dufata karuri nimba Rasmus Hojlund rero tubona ko yafise potential yo gutsinda ibyo bitsindo mugihe uzi ngo harimo Hageze niyatsinze ibyo bitsindo ugomba kuzana uwundi mwataka top scorer nico gituma ubona bagomba ba propose ba Victor Osimhen bagapropose ba Victor Gyökeres bivuze ngo ngaha umugabo yitwa Zirkize azoca soka Rashford byavuzwe ko agomba kuja kwa Borussia Dortmund nyuma y'amakrosha n'umumenyereza bigaragara ngo kazoza ko muri Manchester nikagishoboka ukongera ko no musore azwi izina rya Anthony Mateus dos Santos biravugwa ko ashobora no gusoka nawe n'umwanya Ricardo ndegwa na equipe ya Olympiacos ariko bamaze kubakana bavuga ati jewe sinshobora kuja gukina mu Ugiriki ku myaka 24 ndacana mu kinya cirondeza ibi byose njanza ngira ngo Glizi ivuga ati umumenyereza niyo kwirukanwa aracari mushasha ariko kandi agomba guha intunganyo shashe equipe ya Manchester atitaye kubiye yayisanzemo kuko yajaze situation agomba guhabwa amahera akaja ku isoko mugabo ashira imbere inyubako zotuma Manchester United garuka ku rwego rwayo raison pour laquelle mvuga nkwe mpanze nka 11 onana mu igori ugazana defense ya 3 irimo Maguire hagati akikujwe na Reni Yoro na Lisandro Martinez hagati mu kibuga nkazana Manu Ugarte nkamutereka ko Kobe Maino na Bruno Fernandes abo basore bagaca bakikuzwa nande na Diogo Dalot na Nusair Mazraoui umukinyi azwi ku izina rya Rasmus Hojlund agapointa abo bakinyi mumva bakwiye haracari mwe n'ubundi Hageze bivuze ngo equipe irakeneye kuja ku isoko byanga bikunda kuko ugiye kuraba mpanze nk'abo bakinyi do mapare nkaca mpindukira nkara bande tusha Manchester United no sanga Manchester United ari equipe isa nkuko atabande tusha erega Manchester United igumari izina rikomeye mu gihugu cy'Ubwongereza none nimba waratunze Berbatov akino faut pas oublier umukinyi yitwa Alejandro Garnacho wenda mwibagiye c'est un grand joueur ariko equipe ishobora kuhita ariko irabyaza umusaruro kandi ari umukinyi mwiza nimba equipe yaratunze Berbatov yarekura Berbatov ikinjiza Persi avuye kwa Arsenal una muzika buzingo ntunze Rasmus Hojlund nyuma ya Persi rega baragerageje Depay baragerageje Depay baragerageje Lukaku mwiza avuye kwa Everton aguzwe miliyoni zirenga 80 avuye kwa Everton mugabo no munsi urazi ngo ndi Manchester United ntunze Joshua Zirkize noneho mu kinyatambura mu kibuga ni Rasmus Hojlund ubushobozi bwabo bukompare rero buteranya ari babiri ivyo Lukaku yatanze kwa Everton ntavyo botanga nuko bimeze mu gihe rero Rashford bivuga ko kuno kwezi kwa mbere gushobora kutamusiga muri equipe yitwa Manchester United equipe yitwa Borussia Dortmund ikaba yiteguriye gushobora kumusinyisha ubitwa Marcus Rashford uko kwa mbere equipe irashobora gutakaza Rashford igatakaza Casemiro peut-être na Joshua Zirkize yumvikana ko deje no musugiye kora muri projet ya Manchester long terme nkumenyeza asabwa kubaka
Rashford nyuma y'ivyagiye biraba biragaragara ko ibimenyesha makuru byo muri Spain nivyo vyaje kwa ibishura ubwo ati nubwo umugabo akomeje kugenda bihishahisha haramaze kuba divorce totale hagati ya Ruben Amorim yeah of course nuno mugabo azwi izina rya Rashford rero do ma part do partir akaja muri equipe nka Borussia Dortmund kumbure mugarukana Ntacizere cyangwa za Paris Saint-Germain cyangwa za FC Barcelona byo byaravuze ko bariko barondera mu kinyakina ku numero 11 nyuma yuko babonye ko Rafinha n'uwitwa Firmino Lopez bakinishwa kuri no ruhande hari ico badatanga kubera atari byo bibanza basanzwe bakina nguko rero turi kumwe kandi na Ren Butterfly Company ukaba rero umutayeri Ren Butterfly Company kugira ngo igufashe kuronka ibikoresho bizima kandi vya original ku giciro gito cyane iyo Ren Butterfly Company ni shamwe ridanaza cucusa umutayeri akenera mu mwuga wiwe gushona baragufitiye popeline ndende na ngufi amaswa matileti ngozi sanzo cyangwa se broderie n'ibindi bigiye bitandukanye harimo n'amalanga atandukanye kandi byose bikaba biri original badanaza imikasi inshinge z'imashini amavuta y'imashini metero zipima badanaza n'imashini zishona nka Cornery King mazwa broderie singa 20 use sirifirage nini baby lock sirifirage zitanzwe noya overlock na zigzag na machine ordinaire butterfly na singa barafite kandi n'ama pièces de rechange y'izo mashini zose zishona akabigare no kubakenera kugura ibidanozo bari kure bare barungikira bakoresheje ama agence de transport namwe mukariya mukoresheje imikash na eco cash tange se no kuri numero de compte yabo birumvikana reko Ren Butterfly Company ikorera kuri Avenue de la Mission mu gisagara ca Bujumbura muri 2-star shop mail ikibanza je ubusa gatatu ibiciro byabo ni bito cyane binatuma umukiriya yama agaruka kuko biri hasi cyane bahamagara kuri 68 ubusa ubusa kane majana 237 cyangwa 71 majana 259 ubusa 36 turi kumwe kandi na avo